Aloha mai kākou, aloha nui kākou mai ka piʻina a ka lā i Haʻehaʻe a i ka mole ʻolu o Lehua. Aloha, aloha pumehana kākou. ʻO wau ʻo Lono Ikuwā, ʻo wau e alakaʻi ana wau i kēia pukana ʻo Come Follow Me ma ka ʻōlelo haole e hahai mai iaʻu. A hauʻoli wau e kono aku i ko kākou mea hoa kipa i kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo Kēhau Peʻa, he hoaaloha ʻo ia no mākou ma kēia pānela, ma kēia pākaukau, a hauʻoli nō hoʻi i ke kona ʻana aku iā ia e komo pū i kēia kūkā kamaʻilio. A ʻoiai ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, e hoʻolauleʻa kākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ka ʻōlelo a ke Akua. No laila, mahalo ke Akua no kēia lā Sābati, kēlā me kēia lā Sābati, a hoʻopaʻa nō hoʻi mākou i kēia wikiō a hoʻolele aku i nā hoa. I kēia lā e, e hoʻomaka nō hoʻi a kākou me ka pule wehe a na Keliʻikanoe e hāʻawi i kēia leo pule. ʻAe, e hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia lā. E ke Akua nui ko mākou, mahalo iā ʻoe no nā pōmaikaʻi, nā makana a pau āu i makana mai ai iā mākou. A mahalo mākou no ka hiki iā mākou ke hui i kēlā lā, i kēlā Lāpule kēia Lāpule. ma ka lā Sābati hoʻi, no ka ke kūkā kamaʻilio ʻana ma o ka ka kā mākou ʻōlelo ho, uh, hiwahiwa, ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi, no ka hiki iā mākou ke aʻo e pili ana iā ʻoe ma ke kauoha kahiko, a no ka hiki iā mākou ke hoʻoholomua i ka ʻike e pili ana iā ʻoe i nā hoahānau ʻōlelo Hawaiʻi. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i pā ka naʻau, i pā, uh, i pā ka naʻau i ka ʻUhane Hemolele, a i ʻike mākou i ka haʻawina kūpono, uh, a e e hoʻomau aku i ia ʻano haʻawina i kēlā lā kēia lā o ka pule e hiki mai ana, a ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo ka pule ʻana mai. A he hoʻolaha kā kākou? He hoʻolaha kā kākou? Inā ʻaʻohe hoʻolaha, e hōʻike wau iā ʻoe i kekahi mea hoihoi, a ʻoiai ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, nui nā mea e aʻo ai, ʻeā? ʻAʻole pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi. Aia nō mākou ma kekahi hālāwai, a aʻo mai a ko kākou hoaaloha, ʻaʻole wau haʻi ana i kona inoa i ʻole e hoʻohilahila ʻia ai iā ia, akā, mea mai ʻo ia, Konohī! Konohī, ʻaʻole wau i lohe mua, no laila hoʻopuka wau i ka manaʻo, he aha kēlā konohī? A ʻo ia ka puana ʻo Kung Hee Fat Choi. Akā, he ʻōlelo hoʻomaikaʻi ʻē aʻe ma lalo o ka ʻōlelo Cantonese, ʻeā, no laila, konohī, konohī. A haʻi mai kuʻu hoaloha ʻē aʻe, ʻo ka manaʻo o konohī, ʻo ia hoʻi, i, i loaʻa i māhuahua aʻe nō hoʻi ke kālā. Akamai kēia mau poʻe Pākē, eh? i māhuahua aʻe ke kālā. No laila, konohī, konohī kākou, ʻeā. A he aha hou aku? Ah. E, e Lono. E o. A, o, um, he hoʻolaha nō kaʻu uh, e pili ana iā Ulukau. Oh, e hōʻike mai. ʻAe, puke wehewehe ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ma ke kahua paʻa. Uh, no laila, ʻo kēia nā, nā i makahiki e, 20 e piha ana no ka hoʻopuka ʻana aku iā Ulukau ma ka honua nei a hōʻike ʻia ma Ka Wai Ola, yeah, ma ka nūpepa. No laila, hōʻike ʻia aku. Hoʻopiha ʻia 20 makahiki iā Ulukau ma ka hōʻike aku i ka honua. Oh! Hulō, hulō, e hoʻomaikaʻi aku i Hoʻomaikaʻi aku. Ulukau mā no ko lākou ʻimi mau, noke mau, uh, i ka noiʻi Hawaiʻi, eh? No ka ʻike, no ka ʻimi mau i nā mea ka ʻaoʻao Hawaiʻi. Mahalo aku iā lākou i kā lākou hana nui. Mahalo kēlā hoʻolaha. A he aha hou aʻe, he aha hou aku, konohī, Puke wehewehe, Ulukau, a, eia, eia kekahi manaʻo. ʻO kākou ma kēia panela, ʻaʻole kākou i hānai ʻia ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka ʻekalasia. No laila, nui nā huaʻōlelo hou i ʻike ʻole ʻia e kākou. No laila, kekahi manawa, ʻano pāhemahema kaʻu ʻōlelo. Ua lohe aku wau i ka ka pukana i ka pule aku nei a hoʻomaopopo wau i ka wehewehe ʻana no ka manu nūnū. A i koʻu wehewehe ʻana, hoʻopuka wau ka ka manu nēnē. Ka, ka manu nēnē. A, ʻaʻole na ka manu nēnē i lele a hoʻi hou mai, ʻo ka manu nūnū kēlā. No laila, pāhemahema mākou e kala mai i nā poʻe e hoʻolohe mai ana. He pāhemahema, akā ma laila nō ke aʻo. ʻEā, nui ka haʻawina e, e pono ai kākou. No laila, e komo pū mai i ko kākou kūkā kamaʻilio ʻana no ka ʻōlelo maikaʻi a ke Akua. No laila, me ia manaʻo e hāʻawi aku wau i ka ipu leo iā Ahulani, na Ahulani e, e aʻo mai ana iā kākou i kēia lā. Mahalo nui ke hoa. Uh, aloha kākou, aloha ʻoukou. E nā hoahānau o ka ʻEkalesia a ma ʻō aku kekahi, um, ʻo wau Ahulani Wright. Uh, nui koʻu uh, hauʻoli um, i ka noho pū ʻana me ia mau hoa uh, no ka hoʻonui ʻike a me ka holomua ʻana ma ke ala e hoʻi ai ke akula, i ke Akua. No laila, um, i kēia pule, e nānā ana kākou iā Kinohi, uh, mokuna 12 i ka 17, a me ʻAberahama, uh, mokuna ʻekahi me ka ʻelua, ma ke karikulama ʻo E Hahai Mai, Come Follow Me, um, a ʻike, uh, ʻike wau mau ka paʻa ʻole o ko kākou inoa o ka ʻekalesia iā kākou a iā ʻoukou paha. No laila, e aho no ka mea ua noi ʻia mai um, e ko kākou kāula e hoʻopuka i ka inoa piha a pololei. No laila, ʻoiai ʻo kēia ka ka mahina kākoʻo ʻōlelo Hawaiʻi, ua manaʻo wau e hoʻomaʻamaʻa kākou ʻEā, no laila, iā ʻoe ma kou hale, e hoʻopili mai ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. He lōʻihi, akā, ʻo ia nō ka inoa o kēia, o ko uh, Kristo ʻekalesia ma ka honua nei i kēia, i kēia mau lā, no laila, e hoʻāʻo kākou e hoʻopaʻa i kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Okay, no laila, i kēia pule, ua aʻo kākou no ʻAberahama. A uh, hoihoi nō, no ka mea, uh, ma kona Ma kona wā uh, e ulu ana, uh, ua hānai ʻia ʻo ia e kona mau mākua, akā i kekahi wā ua huli kona mau kūpuna mai nā kauoha hemolele a, a i ka hoʻomana ʻana i nā akua o ka poʻe pegana. Uh, no laila, um, he he kāne ʻano um, ua ʻano ulu e like me ka hapanui o kākou paha. ʻEā, ʻike wau ma kēia panela, ʻaʻole kākou a pau i hānau a hānai ʻia i loko o ka hale pule, i loko o ka ʻekalesia. No laila, ma kona moʻolelo, ʻike kākou i kona ʻiʻini nui e e kū mau ma ke aʻo hemolele. Um, no laila, um, he aha kā ʻAberahama ʻiʻini nui? Um, a pehea ke Akua i pōmaikaʻi aku ai iā ia no kona ʻiʻini? Um, e, e nānā kākou, um, no laila, kala mai, ʻaʻole wau i kikokiko i nā manaʻo a pau, akā, um, ʻike kākou ma muli o ko ʻAberahama ʻohana a me kona mau mākua i um, hahai i ka hoʻomana, hoʻomana um, pegana, ua hahai lākou i nā mea i nā mea ʻē, ʻeā, no laila, um, ma kēlā wā a lana aku. um, i kā lākou keiki i mōhai i kā lākou mau kiʻi akua. A penei ma kēia kiʻi nei, inā ʻaʻole wau, inā ʻaʻole wau kuhihewa, um, na, ʻo ia hoʻi nā palapala a Iosepa Kamika i, i loaʻa ai, a na ʻAberahama i kākau a kahakiʻi ia mau mea. Pololei anei? ʻAe, okay, maikaʻi. Um, a laila, eia kekahi kiʻi no laila ma kona, ma kekahi wā o kona ola, ua um, hoʻomoe ʻia ʻo ia ma kēia pākaukau, he ʻano pūneʻe, a hoʻāʻo kona makuakāne ponoʻī, lūauʻi, e, um, e mōhai aku iā ia, um, ʻo ia hoʻi kekahi mōhai i, i nā kiʻi akua. A, a laila ma kēia, ma kēia uh, mau paukū e, e ʻike ana kākou i kā ke Akua uh, i kāna keiki. Um, e Kēhau, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia mau paukū? ʻO ia. No laila, a i ko lākou kau ʻana mai i ko lākou mau lima ma luna oʻu, kala mai, pono koʻu mau maka aniani, i mea e hiki ai iā lākou ke ʻālana aku iaʻu a lawe aku i kuʻu ola, aia hoʻi, hoʻokiʻekiʻe akula au i koʻu leo i ka Haku, koʻu Akua, a maliu maila ka Haku a hoʻolohe hoʻi. A hoʻopiha maila ʻo ia iaʻu me ke akakū o ka mea mana loa, a kū maila he ʻānela mai kona alo mai ma kahi kokoke iaʻu, a wehe koke ihola i nā kaula oʻu i hoʻopaʻa ʻia ai, a pae maila kona leo iaʻu, e ʻAberahama, ʻAberahama, kala mai. E ʻAberahama, ʻo Iēhova koʻu inoa, a ua lohe au iā ʻoe, a ua iho mai nei e hoʻopakele iā ʻoe, a e lawe aku, a e lawe aku iā ʻoe mai ka hale aku o kou makua kāne, a mai kou mau pilikoko aku a pau a i loko o kekahi ʻāina e āu i ʻike ʻole ai. Mahalo nui. No laila, um, ma kēia moʻolelo, um, ʻike kākou, yeah, uh, pilikia. Pilikia ko ʻAberahama ʻohana. Yeah. Uh, akā, ua iho mai a ua hoʻopakele aku iā ia. Um, pōmaikaʻi wau uh, no ka mea ua ulu wau, hānai a uh, hānau a hānai ʻia wau um, ma ka ʻohana aloha nui, ʻaʻole paha lā koʻu mau mākua he, he lālā o ka ʻekalesia, akā uh, ho, hoʻomana lāua i ke Akua a he aloha. I loko o ke aloha wau i ulu ai. No laila, um, ʻaʻole wau ʻike leʻa he aha kaʻu inā, um, inā pēlā koʻu mau mākua, um, akā, ʻaʻole i makaʻu ʻo ʻAberahama. Yeah, hilinaʻi ʻo ia i ke Akua, i ke Akua. A, um, no laila, kala mai, pane wau i nā nīnau a pau aʻu i kikokiko ai. He aha kā ʻAberahama ʻiʻini nui, pehea ke, ke Akua i pōmaikaʻi aku ai iā ia no kona ʻiʻini. Um, ʻae, mahalo. E kala mai iaʻu e Ahulani. A i ka nīnau mua, he aha kā ʻAberahama ʻiʻini nui? A e mahele aku wau i kaʻu kekahi paukū punahele noʻu, ʻo kēia ka paukū ʻelua. A ʻōlelo ʻia no ʻAberahama, ʻo ia kāna ʻōlelo ponoʻī, he mea pono e loaʻa noʻu he wahi ʻokoʻa aku e noho ai. Paukū ʻelua. A i koʻu hoʻomaopopo ʻana aia he hauʻoli a me ka maluhia a me ka maha i ʻoi aʻe noʻu, ʻimi ihola au i nā hoʻopōmaikaʻi a nā kūpuna, a me ke kuleana oʻu e pono ai ke hoʻolilo ʻia mai no ka lawelawe ʻana i ia mau mea, a ʻoiai he mea hahai nō hoʻi au ma hope o ka pono e ʻiʻini nui ana hoʻi e lilo i mea i loaʻa ka ʻike nui a i mea e hahai i ʻoi aʻe no ka pono. A e loaʻa ka ʻike i ʻoi aʻe, a e lilo i makua kāne no nā lāhui kanaka he nui, i keiki aliʻi no ka maluhia, a e ʻiʻini ana e loaʻa nō nā aʻo ʻana, a e mālama i nā kauoha a ke Akua, lilo ihola au i hoʻoilina kū i ke kānāwai, he kāhuna kiʻekiʻe, e paʻa ana i ke kuleana i loaʻa i nā kūpuna. No laila, ʻano ʻē kēia no ka mea, ma loko o kēia moʻolelo, ʻo kona makua kāne lūauʻi ponoʻī, kūʻē ʻo ia i ke ʻano o ke Akua, a ua huli hoʻi ʻo ia i ka ʻaoʻao hewa, e hoʻomana i ke akua o ka lā a pēlā aku. ʻAʻole wau kuhi hewa i nā poʻe e hoʻomana i nā akua ʻē aʻe, akā ʻo kaʻu pilikia, ʻo ia hoʻi ka hoʻomake ʻana, ka pepehi ʻana i ke kanaka. ʻO ia ka mea e e pilikia ai i kuʻu noʻonoʻo ʻana. No laila, nānā aku wau, auē, ʻo kēia kona makua kāne ponoʻī ka mea e e kākoʻo ana i kēia mau kāhuna e mōhai aku i kāna, i kāna keiki kāne, pehea lā? No laila, ʻike nō hoʻi wau, ʻōlelo ʻia e ʻApelahema, aia nō he, he mea pono e loaʻa nō hoʻi he wahi ʻokoʻa aku e noho ai. Oh, ʻano ʻoluʻolu kāna mau ʻōlelo, ʻeā? Noʻu, auē, e hoʻomake ʻia ana wau, pono wau e haʻalele, pono wau e hele ma kahi ʻē. ʻO ia koʻu e noʻonoʻo ana. Akā, ma ʻaneʻi, mea mai ʻoe, aia nō kekahi wahi, wahi kūpono no kuʻu noho ʻana, e loaʻa nō hoʻi ka maluhia, ʻaʻole wau mamake e hoʻo hoʻomake ʻia i loko o ka hale, ʻaʻole wau mamake e hakakā me kuʻu makua kāne. Mea mai ʻo ia, loaʻa ka hauʻoli, ka maluhia, ka maha i ʻoi aʻe noʻu. No laila, ke nānā aku kākou i loko o ko kākou ʻohana, he pilikia kekahi manawa, he pōpilikia kekahi manawa, kekahi manawa he hauʻoli. No laila, pono kākou e hoʻoholo i ka ʻaoʻao a ke Akua no ka mea, na ke Akua e hoʻohauʻoli i ko kākou noho ʻana a pēia nō, nāna nō e hoʻopakele mai iā mākou mai ka ʻino mai. A ʻike hauʻoli wau i ka lohe ʻana i ka ʻōlelo a ʻApelahema iā ia e moe ana ma ke kuahu, e mea mai ʻo ia, hoʻopiha maila ʻo ia, ke Akua, hoʻopiha maila ʻo ke Akua iaʻu me ke akakū o ka mea mana loa. No laila, ua ʻike maka ʻo ia, ua ʻike hihiʻo ʻo ia iā Iēhova, Iēhova, ke Akua o ke kauoha kahiko, ʻaʻole naʻe i ʻike i nā kahuna pekana a me nā mea ʻē aʻe iā Iēhova. No laila, he hōʻailona kēlā, kekahi manawa, ʻike wau, ʻike au i ke Akua i kona lima e hoʻopakele mai ana iaʻu, ʻaʻole naʻe ʻike nā poʻe ʻē aʻe a puni, a puni au. ʻAʻole pilikia, no ka mea, hiki iaʻu ke ʻike i ka ʻakakū o ke Akua i loko o kuʻu ola. ʻAʻole wau, ʻaʻole pono wau e hoʻohuli i nā kānaka e hoʻololi i ko lākou noʻonoʻo ʻana. ʻIke au i loko oʻu, aia nō ke Akua e kōkua mai ana, e kākoʻo mai ana, e hoʻopakele mai ana iaʻu. Mahalo, mahalo nui e Lono. Mahalo nui. He manaʻo ko kekahi ʻē aʻe? Okay. Nānā. No laila, um, i, ma loko nei o kēia moʻolelo, ʻike kākou, ʻike leʻa ke Akua i ko kākou ni, um, ʻiʻini. No laila, um, ʻaʻole pono e pane, akā he nīnau maikaʻi e noʻonoʻo ai. Pehea nā ʻiʻini o ko kou naʻau, ko kākou naʻau, a he aha kekahi mau ʻīnea i kupu mai ma muli o nā ʻiʻini kūpono. No laila, ʻike kākou ma muli o ko ʻAberahama um, ʻiʻini kūpono e um, holomua me ke Akua a huli mau iā ia, ua kupu mai kekahi mau um, ʻīnea, kekahi mau mea paʻakikī ma kona ola. Um, noʻu, um, i koʻu komo ʻana a koho ʻana e lilo i lālā o ka ʻekalesia, ʻaʻole, ʻaʻole i um, kupu mai nā pilikia he nui, koe, koe me nā hoa. ʻAʻole me koʻu mau mākua ponoʻī, um, kākoʻo lāua, a uh, akā me koʻu mau hoa ua ʻano uh, ʻano ʻē ma hope, yeah, no ka mea, ʻokoʻa wau ma koʻu wā kula kiʻekiʻe, ʻokoʻa wau ma hope o ka papa kiko ʻia, no laila, um, ʻaʻale, ua ʻano ʻē, ʻeā, ʻaʻole lākou ʻike um, i, i ke ʻano o koʻu, um, koʻu naʻau, koʻu um, ʻiʻini ke ma hope, ma hope o koʻu papa kiko ʻia, no laila ua ʻano kānalua paha lākou e, e um, launa mau ai me iaʻu a ua ʻano kānalua wau kekahi no ka mea ʻike wau i nā i nā hana kolohe a mākou i hana ai ma mua akā um, ʻike wau aia kekahi mau uh, kekahi mau hoa ma ma ʻaneʻi i koho i ke ala a ma hope o ka makahiki maʻamau um, ua kupu mai paha kekahi mau um, ʻīnea ma muli o ka ʻiʻini kūpono? E Keliʻikanoe? Uh, ʻae, i koʻu manaʻo, he, he mea maʻamau paha kēlā, ʻaʻole naʻe hiki iaʻu ke uh, noʻonoʻo i kekahi uh, mea kikoʻī, ʻoiai aia wau e noʻonoʻo ana i ka nīnau mua. Um, eia naʻe, ʻae, ke koho kākou i kekahi mea kūpono ma muli o ia ʻiʻini kūpono. ʻO ka maʻamau, he ālaina paha, he he mau hihia e e kū ana i mua o ke ala a no ka hoʻokō piha ʻana a a ʻo kēlā ʻo Satana e hoʻāʻo ana e huki iā kākou. Um, ʻo ka, ʻo ka nīnau mua naʻe, ʻo ka, uh, ua noʻonoʻo wau no, no kēia mea no ʻAberahama, um, a heluhelu ʻo Lono i ka paukū ʻelua, a noʻonoʻo wau he, he hoʻohālike maikaʻi kēia a no ko kākou nanalu ʻana me ka hikaloi pū a iā kākou iho. A no ka mea, ʻo ka maʻamau o ke ʻano ke kanaka, ʻo ko kākou ʻiʻini, ua pili iā kākou iho, ʻeā, makemake wau i kēia, makemake wau i kēia, makemake wau i kēia. A, a, a he hoʻomaopopo maikaʻi kēia a ma ka heluhelu ʻana i kā ʻAberahama a i kona ʻiʻini, ho, makemake ʻo ia e mālama, ʻo kona ʻiʻini e mālama i nā kauoha a ke Akua, a e ʻimi i nā mea kūpono, a aia paha kēlā i loko o ko kākou naʻau, a eia naʻe ma kēlā lā kēia lā ma kā kākou hana a maʻamau, he mea nui ka noʻonoʻo mau ʻana i i ia ʻiʻini a pehea e e e hoʻokō ana i kēlā, ʻaʻole, pehea e e hoʻomau ai i kēlā uh, ala o ke Akua me ke ala i ke Akua. Um, ʻae, no laila, ʻo ia kaʻu e noʻonoʻo nei. Kēhau. Aloha. Uh, mahalo, mahalo iā ʻoe Keliʻikanoe i kou mau manaʻo waiwai ʻae. Mahalo. Ua kupu mai kekahi manaʻo i loko oʻu i ka wā e ʻiʻini ai kākou e hana kūpono, hōʻike ʻia ma o nā lawena, kā, kā kākou lawena, ʻeā, no ka mea, inā makemake e hana maikaʻi, no laila e hana maikaʻi nō ana, ʻeā. No laila, um, A ʻaʻole pono e hoʻopuka ʻia aku ma o nā huaʻōlelo, hiki iā Satana, nā kānaka ʻino paha, ke ʻike i kā kākou hana ma o nā lima a pēlā aku, e ʻike, ke hoʻāʻo nui nei e hana i nā mea kūpono, no laila, ʻae, ʻiʻini ma ka naʻau, a laila, lilo aku ma o ka hana maikaʻi, ma o kā kākou hana lima ʻana, um, pēlā nō e ʻike ai um, ka nui o ko mākou, ko kākou ʻiʻini e hana kūpono. A, a laila, um, a hiki pū ke Akua ke ʻike a uh, lohe i ko kākou mau ʻiʻini ma ko mākou, ko kākou naʻau, a e pili ana ka makemake nui e hana maikaʻi. No laila, ʻo ia. ʻo ia nō kekahi manaʻo a ka lawena a kākou e hōʻike ʻia ka ʻiʻini o kākou. ʻAe, ʻo ia. Mahalo. Mahalo, mahalo. A i koʻu manaʻo, ʻike ʻia ma ʻike ʻia e ke Akua ma o ko ko kākou mau pule, yeah? No laila, ʻike ʻike ke Akua i ko kou ʻiʻini nui, um, inā ʻo ia ka mea āu i pule ai. Okay. Uh, no laila, ma ka buke, ma ka, um, ma ka mokuna ʻelua, um, eia ka moʻolelo, lawe ʻo ʻAberahama i wahine nāna iā Sarai, um, haʻalele lāua, um, haʻalele i ko lāua ʻāina, a ʻano kaʻahele lāua, a um, ma ka hopena um, hōʻea lāua i ʻAigupita, a lawe pū aʻela iā Lota, ke keiki a kona kaikuaʻana. Um, no laila, um, e heluhelu paha wau i ʻAberahama ʻelua, ʻeiwa i ka ʻumi. Um, a e hoʻomaka ana kākou e walaʻau i i ka pelika ʻAberahama. No laila, nā pōmaikaʻi e ili ana ma luna o ʻAberahama a me kākou a pau. Um, ʻeiwa, a e, a e hoʻolilo nō au iā ʻoe i lāhui kanaka nui, a e hoʻomai, kala mai, e aho koʻu wehewehena ma, wehewehe ʻana ma mua, ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova e walaʻau ana iā ʻAberahama. A e hoʻolilo nō au iā ʻoe i lāhui kanaka nui, a e hoʻopōmaikaʻi nō au iā ʻoe, a ʻoi aʻe ma mua o ka mea i ana ia. A e hoʻolilo i kou inoa i mea nui ma waena o nā lāhui kanaka a pau. A e lilo ʻoe i kumu hoʻopōmaikaʻi no kāu hua ma hope aku ou. A i loko o ko lākou mau lima e lawe ai lākou i kēia hana ʻo ka ʻoihana kahuna a me kēia ʻoihana kahuna i nā lāhui kanaka a pau. A e hoʻopōmaikaʻi nō au iā lākou ma o kou inoa lā, no ka mea, ʻo ka poʻe a pau e hoʻokipa ana i kēia ʻeuanelio, ʻo lākou ke kapa ʻia ma muli o kou inoa, a e helu ʻia he mamo nāu. A e ala mai ana lākou a hoʻomaikaʻi iā ʻoe, me he lā, ʻo ʻoe ko lākou makua kāne. No laila, um, e nānā kākou i kēia mea um, ʻo ka pelika. No laila, ke walaʻau, ke lohe kākou a aʻo kākou no ʻAberahama, um, lohe pū ʻia no ka pelika. Um, he aha ia mea ʻo ka pelika? Berita. He aha ko ʻoukou ʻike? He manaʻo? He, he hoʻohiki nō ia ma waena o, ma waena ou me ke Akua, akā ʻokoʻa paha ma ko ʻAberahama mau lā, mm -hmm. a ʻo ia wale nō kaʻu i ʻike ai. Yeah, maikaʻi. No laila, ka maʻamau, manaʻo kākou i kēia mau lā, he hoʻohiki laʻa, ʻano a laʻa um, e, e ma waena o ou a me ke Akua. A ma ka, ma ka wā kala kahiko, he ʻaelike ma waena o nā kānaka e ola ai i loko o ka hilinaʻi a me ka paulele. ʻO ia kekahi mea aʻu, aʻu i aʻo ai. Um, no laila, um, i, yeah, i hiki iā lākou ke ola kūpono a palekana a holomua. Yeah. ʻO ia hoʻi kekahi pelika a, a hānau ʻia ma ia ʻano a ola, ola lākou i loko o nā pelika. Um, no laila, um, he aha nā pōmaikaʻi i hoʻohiki ʻia iā ʻAberahama e ke Akua? A ua ʻano, ua heluhelu wau ma kēlā, ma kēlā paukū, mau paukū ʻelua. Kekahi o nā mea i hoʻohiki ʻia. Manaʻo paha ʻoukou, inā ʻaʻale hiki iaʻu ke hōʻike. Akā maopopo iā kākou, ʻae? Um, he ʻāina momona, no laila, ua ʻike kākou, um, e haʻalele ana ʻo ʻAberahama i kona, i kona wahi, a ʻimi ana i wahi maluhia, a na ke Akua e hāʻawi ana i ʻāina, i ʻāina nona. He lau a lau o nā mamo. ʻAʻole hiki ke helu ʻia ka nui o kona mau mamo. A na lawelawe paʻa ʻoihana kahuna. Yeah, no laila, um, a ʻike kākou, um, ma o ia mau lawelawe paʻa ʻoihana kahuna e hoʻi ai kākou i ke alo o ke Akua. No laila, he pōmaikaʻi nui. A hanohano ʻia kona inoa, ko ʻAberahama inoa ma waena o nā hanauna e hiki mai ana. Yeah, so pehea kēia e pili ai iā kākou? um, Kala mai iaʻu e Ahulani. E, e, hiki nō. Uh, he, he Ma kekahi ʻano, he ʻano ʻāpiki ka noʻonoʻo ʻana no ʻAbelahema no ka mea, i kona wā i kamaʻilio pū ai, i komo ai i loko o kēia pelika me ke Akua, ʻo Iēhova nō hoʻi, ʻaʻohe ona ʻāina, ʻaʻohe ana keiki, ua luahine nō hoʻi i kāna wahine a ʻelemakule nō hoʻi ʻo ia, a ua ʻakaʻaka i loko o ka naʻau o kāna wahine, ʻakaʻaka ʻo ia i ka lohe ʻana i ka ʻōlelo a ke Akua e, e loaʻa ana ka hua. No laila, he, mai ka mea ʻole, ua loaʻa mai kēia pōmaikaʻi iā ʻAbelahema. A noʻonoʻo wau i kāna i ʻiʻini nui ai, ma kekahi ʻano ua mamake nō hoʻi wau, ua mamake nō hoʻi ʻo ia e lilo i, i ke ʻano o Iesū Kristo. Inā ʻike ʻoe i ke ola o Iesū Kristo, iā ia e ola ana ma kēia honua nei, he keiki aliʻi ʻo ia, a ke Akua, he ʻoihana kahuna kona, ua aʻoaʻo ʻo ia i nā lāhui kanaka ma muli o ka ʻoihana kahuna, u, ʻo mākou, ʻo kākou a pau he mamo ma lalo o Iesū Kristo i loko o ka ʻekalesia. A laila ka ʻāina, inā noʻonoʻo kākou, oh, ua ʻano huli au, ua hele ʻauana ʻo ʻAbelahema me Lota, me, me ka, kona ʻohana, ʻeā, a ua hāʻawi ʻia i ka ʻāina maikaʻi iā Lota, a ua loaʻa, no laila, kaʻu e walaʻau aku nei, ʻo ia hoʻi, ʻaʻole i ʻiʻini nui ʻo, ʻo ʻAbelahema no ka mana, no ka mana wale nō. Ua makemake ʻo ia e hoʻonui i kona ʻiʻini no ka hoʻopōmaikaʻi ʻana i nā keiki a ke Akua. A he ʻano pilikino kēia manaʻo noʻu i kuʻu wā kamaliʻi, kuʻu wā kamaliʻi ua noʻonoʻo a ua noʻonoʻo aʻela au no koʻu inoa ʻo Lononuiākea, ʻo ia koʻu inoa piha, Lononuiākea. A ua puka mai kekahi manaʻo, makemake wau e lilo i kahuna aliʻi. Mamake wau e lilo i kahuna e hoʻopōmaikaʻi, a ma ia manawa, aia nō wau ma loko o ka ʻekalesia Kakōlika. No laila, ua manaʻo wau i kekahi lā e lilo ana wau i kahuna e hoʻopōmaikaʻi i ka lehulehu. ʻO ia koʻu ʻiʻini nui a noʻonoʻo wau, ʻo Lono, ʻo Lono, he, he aliʻi, he akua ʻo ia ma lalo o ka maluhia, makemake wau e mahele aku i kēlā, kūkala aku i kēlā manaʻo. No laila, i kuʻu komo ʻana i loko o ka ʻekalesia, a noi ʻia wau e lawelawe e hele i kahi misionia, ua, auē, ua kō kuʻu ʻiʻini, a ua kāhea ʻia wau e hele i Iāpana no koʻu misionia. No laila, ma kekahi ʻano, ua ʻano kō koʻu ʻiʻini. Eia nō naʻe, aia nō kekahi mau mea i kō ʻole ʻia, akā ʻaʻole pilikia e kō ana i ka wā kūpono. E like me kā ʻAbelahema, ua, ua kali lōʻihi, hoʻomanawanui ʻo ia no ka loaʻa ʻana o ka pōmaikaʻi. A ma kekahi ʻano, pēlā nō hoʻi kuʻu ola. Kali nei au i wahine naʻu e male aku ai. Oh, mahalo. Mahalo nui. Yeah, ʻo ia ka mea, yeah, noʻonoʻo wau ʻoiai um, ʻike kākou, ʻo kākou nā mamo, yeah, nā mamo ʻAberahama. Ma ka moʻokūʻauhau paha, a i ʻole ma ka hānai ʻia paha. No laila, ke kali paha nei kākou a pau i ʻāina momona no nā Hawaiʻi e noho ai. ʻAe, akā e like me ʻAberahama, ʻaʻole kākou um, hopohopo a i ʻole um, haʻalulu nui i loko no ka mea um, ʻike ke Akua i kou ʻiʻini. No laila, pehea ka pelika ʻAberahama e hoʻopōmaikaʻi i kou ʻohana? A ma koʻu ʻohana, a he ʻehā oʻu keiki, a noho mākou ma ka malu o nā Koʻolau, a eia kaʻu keiki kāne mua, ʻo ʻo Joshua Kiaʻipono, a aia ʻo ia ma kona mikiona, a ua ʻike, ua pōmaikaʻi ʻia ʻo ia e like me Lono, ia, he, he mikioneli ʻo ia e, e aʻo aku ana i ka poʻe uh, i ka e aʻo ana aku, e aʻo aku ana i nā poʻe o Kaleponi i kēia manawa. A uh, ʻae, a uh, ua komo ʻo ia i ka hale laʻa, a uh, nani, nani nō. Uh, he pehea ka pelika ʻAberahama um, i hoʻopōmaikaʻi a i ʻole e hoʻopōmaikaʻi i kou ʻohana e pōmaikaʻi? um, akā, um, Oh, nui nā pōmaikaʻi. Um, noʻonoʻo wau i kēia mau makahiki ʻelua i hala. Um, no ka... Kala mai e Pōmaikaʻi, hiki ke hoʻonui leo? Oh, ʻae, hiki ke lohe kēia manawa? ʻAʻole? Paʻakikī ka lohe ʻana a he mea e ālai ana i ka uh, ipuleo. Pehea kēia manawa? ʻAʻole? Hmm. ʻAʻole wau ʻike. E, pehea kēia manawa? Hiki. Ke, e ʻuā wau. Ke ʻakaʻaka nei kaʻu kāne ma ka ʻaoʻao. Akā, um, ʻae, uh, noʻonoʻo wau i kē, um, kēia mau makahiki ʻelua paha i hala aku nei, uh, ka papekiko ʻia ʻana o kaʻu kāne, um, ka mea, ka loaʻa o ka ʻoihana kahuna ma ka hale, he mea nui kēlā. Um, ua haʻi wau i, i kēia lā ma ka, uh, ma ka ʻekalesia um, no kekahi pilikia ua huakaʻi mākou a pili a ua pilikia kaʻu keiki a noʻonoʻo koke wau i ka hoʻopōmaikaʻi, ka pōmaikaʻi ʻana, ka hoʻohana ʻana uh, i ka ʻoihana kahuna, kēlā mana, a mahalo nui wau i kaʻu kāne no kona mālama ʻana i kēlā kuleana. A ma hope o kēlā, um, kēlā pule, oh, ua maikaʻi loa kaʻu keiki. Um, a no laila, he hōʻike kēlā i ka ʻoiaʻiʻo um, o kēlā mana, ʻeā, a no laila, he mea mahalo nui wau i kēlā. Koʻu manaʻo, o, ua, ma kēia um, haʻawina, ʻano walaʻau ʻia no ka Melchizedek, ka ʻoihana kahuna Melchizedek kekahi. No laila, mahalo nui wau i kēlā, um, kēlā mana no kaʻu kāne, no, no kona um, loli ʻana, um, no kona um, ʻiʻini e, e komo piha i ka hana o ka ʻekalesia a ʻike wau i kēlā mau pōmaikaʻi um. nui mai kēia um, pelika ʻAberahama. A laila, ʻae, ʻo ia nō. Oh, mahalo nui, mahalo nui. Nani wale. No laila, um, he hoʻomanaʻo kēia iā kākou a pau, he mamo ʻoe. Nou nō kēia mau pōmaikaʻi. A inā ʻaʻole kō ʻia ma kēia ola, e kō ʻia ana ma um, iā kākou i luna. uh, no laila, uh, e nānā ana kākou i kekahi uh, mahele hou aku uh, ma kinohi. A laila i koʻu manaʻo lawa no kēia lā. Um, ma kēia, uh, walaʻau ʻia nō ko ʻAberahama a me Lota um, ʻano pilikia paha ma ka noho like ʻana ma ka honua like. No laila, um, inā ʻaʻole ʻoe i heluhelu hiki ke nānā. Uh, no laila, ʻo ka nīnau, ʻo ia hoʻi ʻo pehea ʻo ʻAberahama i hoʻomaluhia ai i kona ʻohana? Uh, a laila, um, pehea kākou e lilo ai i mea hoʻomaluhia ma ko kākou mau ʻohana, ma ka hana, ma ka hale pule. Um, a inā makemake, hiki iā kākou ke heluhelu pū, akā ʻaʻole paha lawa ka, ka manawa, akā inā ʻike kekahi, um, hiki paha ke wehewehe mai. A inā ʻaʻole hiki iaʻu. Ua manaʻo wau, ua ʻano pilikia nō hoʻi i ka mālama ʻana i ka, nā pipi, eh, i ka holoholona. No laila, hakakā nō hoʻi ma waena o nā kahu ma luna o kēlā ʻāina, a e noʻonoʻo kākou he ʻāina laulā ākea, ʻaʻole he liʻiliʻi nō. No laila, he mau hakakā ko ka mea nani iaʻu, auē, pono hoʻi wau e, oh, e ʻano ia. ʻĪ akula ʻo ʻAbele, ʻAbelama, e, no ka mea, ʻaʻole i hoʻololi ʻia kona inoa i ʻAbelahama. A ʻī akula ʻo ʻAbelam, ʻAbelama, ʻAbelama iā Lota, ʻEā, ʻaʻole make hakakā kāua, nani kēlā manaʻo. ʻAʻole kā kāua make i loko o ka hakakā, ʻaʻole make hakakā kāua kekahi i kekahi. ʻAʻole hoʻi kaʻu poʻe poʻe kahu pipi me kāu poʻe kahu pipi, no ka mea, he mau hoahānau kāua. No laila, nāna kēia aliʻi o ka maluhia ʻo ʻAbelahema, ʻaʻole ʻo ia e make ana i loko o ka hakakā me kona hoahānau a me nā kahu, ʻaʻole. No laila, he ʻano pelika kēia ma waena o lāua. Inā hele ʻoe i ka ʻāina hema, e huli ana wau i lalo. Hele i ka, hele ana wau i ka ʻāina ʻākau. Inā hele ʻoe i komohana, hele wau i, i uh, hikina. No laila, he pelika ma waena o lāua, a ke hōʻike, ke hōʻike ʻia nei ma ʻaneʻi ke ʻano o ke Akua i loko o ʻAbelema i kona kūpaʻa ikaika i loko o ka ʻuhane i loko o nā mea pili ʻuhane. He mea maikaʻi ʻole ka hakakā ma waena o kānaka. No laila, i mālama nō hoʻi ka maluhia i loko o ka ʻohana, ʻōlelo mai ʻo ʻAbelahema iā Lota, ʻAʻole maikaʻi, ʻaʻole make, ʻaʻole make hakakā kāua, kekahi i kekahi, ʻaʻole. No laila, he ʻano kaʻakālai maikaʻi kēlā no kākou, ʻeā, i loko o ka ʻohana, e noʻonoʻo laulā kākou no ka pono no ka pono o ka ʻohana, a pēlā nō hoʻi ma ka ʻoihana. Hmm, ʻaʻole wau ʻaelike i kāna hana, akā ʻaʻole kēlā ka mea nui. ʻO ke, ka mea nui, pehea e mālama, pehea e mālama ʻia ai ka pono i loko o kākou. ʻAʻole ka, ʻaʻole kākou hakakā, e lōkahi kākou. No laila, he, he, he maikaʻi nō kēia, kēia hana a ʻAbelahema. ʻAe, a ʻaʻole nō maʻalahi, ʻeā? A nani ko ʻAberahama um, kona hōʻike ʻana i ka haʻahaʻa o kona naʻau. ʻEā, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo, ʻo, ke hele wau i ʻaneʻi haʻalele ʻoe, ʻeā? Naʻu e hele i kekahi ʻaoʻao. No laila, nani, a he laʻana maikaʻi ʻo ia. Um. He mea nui, ʻeā, kēia mau lā nui nā ʻohana hou ma ka ma kā mākou ʻāpana hale pule a ʻokoʻa ʻokoʻa nā manaʻo paha ma waho o ka pule akā ʻo ka mea nani a like ko mākou um ko mākou uh hilinaʻi i ke Akua a like nā nā um like ko ko mākou ʻike uh, o ke Akua mana loa no laila ʻo ia ka nani o ka hale pule. Um, ma ka hana, hmm, ʻokoʻa kekahi, akā he, he haʻawina maikaʻi kēia no kākou a pau e, e lilo i ka mea nona ka naʻau haʻahaʻa. Yeah. Akā, kūpono no ka, no ka pono, no ka, no ka ʻoiaʻiʻo a me ka pono akā, a me ka haʻahaʻa, ʻaʻole hakakā. ʻAe, maikaʻi. Okay. Um, ʻo ia wale nō no kēia lā. Um, aia nō kekahi māhele pili i ka Melchizedek, ʻae, iā Melchizedek, poina iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, um, a ʻano kamaʻāina kākou, akā ma kēia, ʻaʻole wau i ʻike he, um, he aliʻi o Salema ʻo ia, a nāna i hoʻopōmaikaʻi iā ʻAberahama, a laila i kēia mau lā, aia nō kēia ʻoihana kahuna um, i hoʻihoʻi ʻia ma luna o ka o ka honua, no laila he pōmaikaʻi nui. A no laila, ʻo ia wale nō, um, mahalo nui wau i koʻu mau hoa, um, mahalo wau iā Lono, oh, nui kona ʻike, a uh, hiki iā ia ke wehewehe akāka mai i kona mau manaʻo a a nani loa, ua pā nō koʻu naʻau i kā ʻoukou mau manaʻo a pau. E Lono, he manaʻo. Auē nō hoʻi e. Mahalo kou hoʻokiʻekiʻe ʻana mai iaʻu. ʻAʻole, ʻaʻole. Eia kekahi mea hou aʻe iā ʻoe e wehewehe ana no ka ke aliʻi ʻo Melekizedeka, ʻeā? Pēia nō e puana ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia nō naʻe, ua ʻiʻini nui ʻo ʻAbelahema i ka pōmaikaʻi o nā kūpuna. ʻO wai ʻo ke mm. kupuna o ʻAbelahema ʻo ia hoʻi ʻo Melkizedeka. ʻO ia kekahi mm. kupuna, ʻeā. No laila, inā ʻike kākou he pōpilikia, he ʻīnea, he hihia i loko o ko kākou ʻohana ponoʻī, ʻaʻole pilikia. E nānā ʻoe, e huli hope, e nānā i hope i kou moʻokūʻauhau, kou kupuna, kupuna kāne kuakahi, kupuna wahine kuakahi. Mm. ʻAʻole pilikia. E e huli i hope, a e ʻike ana ʻoe i ka hua maikaʻi, e ʻike ana ʻoe i ka pōmaikaʻi a ke Akua, nāna nō e hoʻoilina, e hāʻawi aku iā ʻoe. Inā pilikia ka ʻohana, kēia manawa ʻānō, ʻaʻole pilikia. E nānā i hope i kou moʻokūʻauhau, ma laila nō e hoʻo, e hoʻoikaika ʻia ai ʻoe a me kou ʻohana e hiki mai ana. No laila, mahalo e Ahulani a me nā manaʻo a ʻoukou a pau loa i hōʻike mai ai. A pōmaikaʻi kākou, a e pololei, pōmaikaʻi kākou i ka loaʻa ʻana, i ka hoʻihoʻi hou ʻia ʻana o ka ʻoihana kahuna. Ua ʻike wau i ka lima a ke Akua i, i loko o ka ʻekalasia, ma waho o ka ʻekalasia, na ke Akua i hoʻopōmaikaʻi i kēia, kēia honua. No ka mea, ʻo kākou a pau loa, he mamo a ke Akua. I loko o ka ʻekalasia, i waho o ka ʻekalasia. A ʻo kekahi mea nani iaʻu, i ka ʻike ʻana i ka mālama o ke Akua ia, i kā ʻIsemaʻela a me kā uh, ʻIsaʻaka ma hope e ʻike ana kākou no ka, nā hua ʻelua uh, mai kēia lāhui kanaka ʻo ʻAbelahema a me Sarai. No laila, mahalo i ko ʻoukou mau manaʻo. A i kēia manawa e noi aku wau i ko kā, ko kākou hoa kipa ʻo Kēhau e, e, e hoʻokuʻu iā kākou i ka pule, i ka pule pani. E ʻoluʻolu e, e Kēhau e hoʻopuka i kou leo. Hiki nō, mahalo nui. E hoʻomalu kākou, ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō mākou, kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa ʻākoakoa ana ma nei hālāwai wikiō. Uh, nui ka mahalo i nā manaʻo, ka ʻike i uh, hoʻokaʻa ʻia mai ma luna o mākou. A me kou ʻUhane Hemolele i noho pū me, mai me mākou i ka wā i hiki ai ke kūkā kamaʻilio. A aloha aku, aloha mai kekahi i kekahi. Mahalo i nā manaʻo i hāpai ʻia ai, mahalo i kou aloha nui ma luna o mākou. Mahalo iā ʻAuhulani i ka haʻawina āna i aʻo mai ai iā mākou pākahi. Um, a I loko o kēia haʻawina o ke aloha ka mea nui, a mahalo nui i ko mākou um, kou, kou aloha ma luna o mākou, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou me ke noi nui e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i loko o kēia pule e, ma kā mākou mau hana, nā mea a pau, ka nā ʻohana, nā hoa o mākou, a, a no laila, i loko o ka inoa o Iesu Kristo ka Haku e, pu, e pule ana iā ʻoe. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Kēhau e hoʻi hou mai, e. Mahalo. Hui hou kākou. Mahalo. Aloha. Aloha.